Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari cara untuk membuat proses facing pada bahan kerja yang telah dibuat. Pertama, kita akan pergi kepada toolpath. Kita akan pergi kepada face. Dan di sini nama kita boleh pilih setup produk. Dan di sini adalah mata alat yang ingin digunakan. Saya akan menggunakan mata alat T1212. Dapat kita lihat tool number, station number dan offset number nombor 12. Dan feed rate kita menggunakan 0.5. Spindle speed kita menggunakan 550. Dan maximum spindle speed kita akan tekankan kepada 3500. Kita onkan coolant. Sini kita akan komen face. Seterusnya kita akan pergi kepada face parameter. Sini kita tak perlu menukarkan apa-apa sebab dia akan automatic. Seterusnya kita OK dan kita lihat cara kerja yang telah dibuat. Ini raw material kita. Sampai di sini sajalah pembelajaran kita.